أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Enn personn zwenn ar ou, li dir ar ou koumsa, to pa konn enn bon avoue, enn bon noter. Dir li, ki pou ki ete? Ki rezon? Dir li, non, mo ena enn later. Kouma li dir ou mo ena enn later, ou aret li anplas. Twa, to ena later. Non, to ena sa later la, ti pou mo dada. To dada, to pa pou konn li. To, mwa, mo pa konn mo dada. Kan mo'nn pran nesans, mo dada ti fini mor. Se nek apre ki mo papa inn dir mwa, sa later la, dada inn kit pou mwa. Ok, be li pou twa. Non. Mo pe anvi la aster, ou dire mo met li lor nom mo tizanfan ki ne sa semenn la. Get sa tranzision la, la, hein? Mo pa'nn gagn letan zouir later la, nanye la, mwa. Mo pa'nn konn mo dada zame. Li'nn met enn later lor mo nom. Mwa aster, sa semenn la, sa zanfan la inn ne, sa semenn la. Al konpran ki pe dir, seve, ledan, mo pe anvi met sa lor so nom. Letan ou tann enn istwar koumsa, ser frer, ser, letan mo get dan mo kour de lavi, komie momem mo'nn fer koumsa? Letan lakaz, misie, madam pe koze, letan to pe dir li, to kone, to pe al gaspiy kas pou to fer sa, demin bann zanfan marye. Ou pe krwar, ou dire fek gagn demann la, zanfan la dan maternel. Zanfan la dan maternel, ki nou pe koze? Dime bann zanfan la marye. Tou sa kiksoz ki kapav pas omilie la, dan lavi sa zanfan la, nou pa trouve. Kifer sa? Parski antan ki enn insan, ena enn lemosion o fon de nou ki fer nou, kan nou kontan enn kikenn, kouma nou dir li, ou va dire nou ker pou li, nou pa oule li gagn difikilte. Sa lamour la amenn mwa pou mem depi aster la, dir ou kouma mo kapav fer pou met pansion lor mo ti zanfan ki ne la so nom. Mwa pa tous nanye ladan mwa. Li ale koumsa. E sa plizier fwa dan nou lavi, li finn arive. Donk, a se moman la, letan mo reflesi aster, be, mo dada ti kontan mwa alor. Mo dada. Parski dan so set ti zanfan ki li ena, li'nn met sannla lor mo nom. Mo atann demin mo ti zanfan, li pe trouv sa sakrifis ki mo pe fer la. Parski mo pe dir ou enn kiksoz ant parantez, mo pankor fer Hajj mwa, hein. Donk later la, si mo pa servi, mo kapav vann li, mo al fer Hajj ki obligatwar lor mwa la. Me mo pe prefer donn sa mo ti zanfan. Malgre mo tom dan enn gran pese, mo ena kas, mo pankor fer Hajj. Tousala, se sa lamour ki finn ena dan mwa pou sa ti zanfan ki inn gagn pa mem kelke zour, kelke zer. Sa lamour la, eski ou panse li fos? Manti sa rol sa? Oubien vreman, li enn lamour ki, demin kouma mo rantre, ou dire kouma mo tann mo ti zanfan inn fini vini, mo resanti enn lazwa dan mwa. Sa lazwa la, ser frer, ser, letan mo al tann dir ki 1400 an de sela, ti ena enn personn ki apel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa lamour ki mo ena pou mo ti zanfan la la, li ti ena plis pou mwa li. Li ti ena plis pou mwa. Li pankor trouv mwa. Li pankor trouv mwa. Me selman kan so sahaba pe lir ayat Koran ki trouv dan soura 4, soura Nisa, "فكيف إذا جئنا بكل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا." E kouma kan nou pou amenn sak pep avek enn temwin, nou pou amenn twa, o Muhammad, kom enn temwin kont bann la. Li koumans plore, dir, "Ase, ase, ase." Ou dire li pe trouv sa problem ki pe vini divan, e mwa, mo pankor ne mwa. Li'nn koumans vers larm pou mwa. Li'nn koumans vers larm pou mwa. Letan mo tann dir ki, enn fwa dan li pe koz avek so bann konpagnon, li dir so bann konpagnon, "Mo bann frer." Bann la dir li, "Ya Rasoul Allah, be to pa konn nou, ala nou la." Li dir, "Non, zot se mo bann konpagnon. Mo bann frer, se bann ki pou vini dan mo oumma apre, ki pa'nn trouv mwa, me zot inn amenn iman dan mwa. Sa bann la mo bann frer." Ser frer, ser, pou sa li pe koze la. Li pe koz pou nou la. Li pe koz pou nou. Letan mo tann dir ki pou ariv enn lepok kot tou dimoun pou dir, "Nafsi, nafsi." Mo bizin sov momem azordi, mwa pou kapav get ou. Ou kone ki dimoun ki'nn dir mwa sa? Se Adam alayhis salam, se Nouh alayhis salam, se Ibrahim alayhis salam, se Mousa alayhis salam, se Isa alayhis salam. Bann la dir nou, dan nou difikilte ki nou ete la, "Nafsi, nafsi, mo get momem mwa. Mo pou sov momem la." Sa bann la. Letan mo al get Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, kouma limem li dir nou, tou profet finn gagn enn dua ki Allah aksepte deswit. Li dir, "Me selman mwa, mo'nn gard sa dua la pou mo oumma zour qiyama. Mwa, mo'nn gard sa koumsa." Isi, si mo dada inn kit enn kiksoz mondenn koumsa pou mwa, get sa kalite la, ki mo atas mo nom avek nom mo dada. Parfwa, ou pa trouv dada ti zanfan tou ena mem nom, ou ti krwar de, me kouma sa? Non, par expre inn met sa, pou fer nou rapel dada la. Be laba, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, get tou sa bann etap ki'nn vini la, li pe fer sa. Eski ou krwar li pa sinser kan li'nn fer sa la? Ki regar Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get nou avan mem ki nou vinn lor later? Avan mem ki nou vinn lor later. Me selman sa mem profet, enn zour li dir avek so bann konpagnon, "Innama mathali wa mathali ummati," sertennman mo lexanp avek lexanp mo oumma, kamathali rajulin, sorry, kouma enn dimoun, istawqada nara, ki'nn alim enn dife. Inn alim enn dife, enn dimoun inn asize la, inn alim enn dife. Faja'ala ad-dawab wal firasha yaqa'na fihi. Ou trouv bann bebet, bann salte, tou pe rant ladan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe koz li ek so oumma la, hein. Li dir, "فأنا آخذ بحظكم وأنتم تفهمون فيه." Li dir, e mwa mo pe tini zot, me zot, zot rod rantre zot. Mo pa'nn konpran ki li pe dir. Enn dimoun alim enn dife la. Ena bann bebet, bann soz pou koumans rant ladan la. Sa dimoun la pe rod fer maximum mem li pou nanye pa rant dan dife la. Me selman malgre sa, ena pou rantre, wi, non? Ena pou rantre. Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, frer. Li, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li'nn kit nou lor enn semin ki so nwarte koumadir so klarte, dan aswar koumadir lizour, sitan sa kler. Li'nn montre nou semin Jannah la, li'nn dir nou res lwin avek dife lanfer. Malgre sa, ena pou rod rantre, wi, non? Ena pou rod rantre. Li pe tini nou mem alaryer. Li pe tini nou mem. Malgre sa, nou pou rod rantre, wi, non? Malgre sa, ena pou rod rantre. Ki nou konpran par sa? Nou konpran par sa, si ya Rasoulallah, twa, anta, twa, dan tou sa zefor ki to'nn fer pou to oumma la, ena parmi to oumma pou sote pou rod rant dan lanfer mem, wi, non? Pou sote pou rod rant dan lanfer, frer. Pou sote pou rod dan lanfer. Zot kone kan pe dir zot, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn interdi sa. Zot kone. Me selman li pou fer li, wi, non? Li pou fer li. Ou get ou zanfan, ou zanfan. Ou dire depi li dan vant, lor deziem semenn, lor deziem mwa, sa mama la, kantite prekosion pran la. Li aret manz sa, li aret bwar sa, li aret, tansion sa zanfan la afekte. Li pran so prekosion la, li. Letan zanfan la vinn lor later, ala li pran kiksoz met dan so labous li. Ou kone kifer sa? Parski nou ariv lor enn nivo kot sa dimoun ki nou kontan la, limem li pa kontan li. Sa zefor ki mo pe fer pou sa dimoun la, ser presie, ofet li pa pe rod sa la, li. Letan ou get sa mama la anver so zanfan, li pe fer tou la, li. Li'nn bare, kadre, li'nn fini so kouma. Zis pou zanfan la pa aval nanye. Me sa mama la, kantite pou kapav fer si zanfan la anvi fim sintetik kan li koumans rant dan segonder? Ariv enn nivo dan lavi, nou retourn lor noumem aster, wi, non? Ser frer, ser, nou retourn lor noumem. Fer tou zefor. Si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan li pe donn nou lexanp ki li rod tini so oumma dan tou sa ki li kontan nou la, ena pe rod rantre mem, wi, non? Azordi, kantite ou panse ou pou kapav fer ou? Kantite ou panse ou pou kapav fer? Ser frer, ser, konbien khoutba nou'nn tande avek bann frer? Konbien pamflet, konbien resers nou'nn fer lor internet? Sa dimoun ki pa oule sanze la, eski sa pou profit li? Eski sa pou profit li? Nou pe trouv nou limit kote a sertenn moman dan lavi. Nou pou bizin get kisannla vedir an premie. Reget momem avan, alor. Reget momem avan. Nouh alayhi salam. Nouh alayhi salam. Nouh alayhi salam, kouma ou tann Nouh alayhi salam, ki bann premie kiksoz ki vinn dan nou latet? 950 an, li'nn invit ver Allah. 950 an. So garson, so garson devan li, so garson devan li. Ki'nn ariv so garson? Eski so garson reponn? Eski ou pou dir ki Nouh alayhi salam pa ti sinser? Me selman li resi ariv lor so limit, wi, non? Allah ki desid leres aster. Allah subhanahu wa ta'ala ki desid leres. Kifer? Parski ariv enn sertenn moman dan lavi, Allah subhanahu wa ta'ala retourn nou lor nou baz. Se kwa? وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. Sakenn parmi nou, nou pou retourn ver Allah tousel. Pa pou ena personn avek nou, frer. Azordi, nou pe viv dan enn sosiete. Nou ena enn misie, nou ena enn madam, nou ena zanfan, nou ena tizanfan, nou nana, dada, pa nani ankor lamem. Bien bon. Me selman sa, se zis pou enn moman. Larealite, se ki tank nou pou ale, nou pou retrouv nou sel pli devan. Nou pou retrouv nou sel. Sa bann dimoun la, tank ou pe dir zot aret fer sa ki pa bon, tank ou pe esey fer zefor pou rapel zot, ser frer, ser, letan ou larg zot, se pa lakoz ou nepli kontan zot sa, ou ankor kontan zot. Me selman ou al trouve ki ou pa pou kapav fer plis ki sa. Ou pa kapav fer plis ki sa. Kantite mo'nn fini koz ar li, ou antan ki enn paran. Parfwa ou pa trouv, ou dire, ou dir, ayo, nepli kapav ar zanfan. Kifennn ariv ou sa? Ou trouve se prinsip lavi sa. Pou ariv enn moman dan lavi kot vreman ou al trouv ou limit kote. Ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala kan donn nou lexanp de Nouh alayhis salam avek so garson. Kan donn nou lexanp Lut alayhis salam avek so madam. Kan donn nou lexanp Ibrahim alayhis salam avek so papa. Kan donn nou lexanp Rasoul sallallahu alayhi wa sallam avek so tiatia. Avek so tiatia. O mo tiatia, dir enn sel mo, enn sel mo. Dir la ilaha illallah. Zis dir sa, mo intersed pou twa zour qiyama. Tiatia la pa dir. Tiatia la pa dir. Ki profet la pa'nn fer pou so tiatia la? Ki nou panse, nou, azordi, nou kapav res lib bouze la, pou nou kapav atenn tou kiksoz? Me non, ser frer. Larealite, se ki demin, nou pou retourn ver noumem. Ser frer, ser, se pa enn kestion, ou dire, inn ariv lafin lane, parski letan nou gete, nou kone ki letan pe ale. Konbien letan inn fini ale? Konbien lane pase sa linterval la ti avek nou, azordi pa avek nou? Kisannla ki ankor garanti li pou la pou prosenn ane? Konbien kiksoz mo'nn resi aprann nouvo, me konbien sanzman vreman mo'nn amene? Konbien? Konbien kiksoz kan mo'nn tande, mo'nn dir omwin sa, mo pou koumans met li an pratik sa vandredi la, inshallah. Konbien mo'nn pase kouma? Letan pe ale, frer. Letan pe ale. Mwa, mo trouv mwa pe gagn 60 an. Ofet, 60 an inn fini. Mo res zis bien tigit devan mwa. Mo res zis bien tigit devan mwa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan amenn nou pou reflesi, pou resi konpran ki tou nou kiksoz ena enn limit. Answit, nou pou retrouv nou tousel. Answit, nou pou retrouv nou tousel. Se kan li dir nou, kan enn mayet pe ale, trwa kiksoz swiv li. Alhamdulillah, konbien parmi nou pa konn sa hadis la? So kas, so lafami, ek so bann aksion. Kouma met li dan kabar, ki arive? De retourne ladan. La, si mo pankor konpran, mo pou res tousel. La, si mo pankor konpran, mo pou res tousel. Ser frer, ser, dan sa sosiete la, mo lafami, bannla pe retourne la. Dan sa sosiete la, mo kas, bannla pe koumans partaze laba la. Parski kafann pena pos, pa kapav donn mwa enn ti kas pou amene. Tou sa ki mo pe rode la la, pena pos la pou mwa amene ankor ar mwa la. Kone ki arive? Letan mo tann sa hadis ki dir, kan enn janaza pe pase, bann sahaba dir, sa se enn bon dimoun, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, wajabat. Sa vinn obligatwar. Answit, enn lot janaza pase, bannla dir, sa ki ti enn move dimoun. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, wajabat. Bann sahaba demande, ya Rasoulullah, be kifer premie la ou'nn dir wajabat, deziem la? Li dir, premie la mo'nn dir wajabat, finn vinn obligatwar, se Jannah. Parski zot bann dimoun, zot bann temwin lor later. Donk, zot temwagn bon pou li, be, li pou gagn Jannah. Deziem la, mo'nn dir wajabat, pou li se lanfer, parski zot bann temwin lor later. Zot dir li enn move dimoun, be li pou gagn lanfer. Kone ki mo trouv drol ladan la? Letan ou konn moman ki enn dimoun vinn bon lor later, ou kone kan sa? Se kan li mor. Se kan li mor. Li enn dernie lennmi pou enn politisien. Li enn dernie lennmi pou enn foutboler. Li enn dernie lennmi pou ninport kwa. Ou kone, selman li ti enn opozan. Selman, dialog sanze, wi, non? Pli bon dimoun se bann ki'nn mor. Donk, kan ou'nn mor demin, ou dire bann dialog ki pou vini lor ou bonte, sa pou ena tro boukou, ha. Sa pou ena tro boukou. Me kot mo pou al kone vreman eski mo ti bon, se pa par labous dimoun, se pa par lopinion dimoun, se pa par komanter dimoun, se pa par like dimoun, me se par kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, sakenn parmi nou, kan finn fini met nou dan kabar, enn personn avek pli bon, pli zoli linz, pli bon parfin, pli zoli vizaz, sourian, li vinn avek ou. Kone parfwa, Pa bizin kone ki pou dir, me zis ou get sa dimoun la mem vini. Ou dir, ki bon nouvel to pe done koumsa? Fini. Zis dimoun la so prezantasion, ou fini konn enn bon nouvel. Ou'nn get kan wisie lakour vinn rod ou, li vini ek enn sourir. Kouma ou trouv enn wisie lakour, ki ou dir? Ki'nn arive la? Ou'nn get kan ou gagn let marye, kouma ou get sa, ki bon nouvel ladan la? Inposib. Parski ki fer, sa ki pe prezante pou donn nouvel la, li zwe enn rol li osi ladan. Li zwe enn rol ladan. Mo pa pe konn li la, me selman zis mo dir li ki bon nouvel. Kisannla twa, man anta? Kone ki li dir? Mwa se to bann bonn aksion ki to finn fer lor later. Mo pou akonpagn twa ziska zour qiyama. Ki Allah fer nou vinn parmi sa bann dimoun la, frer. Pena personn ki pou kapav sanz sa, exsepte noumem la. Ki kalite konpagnon mo pe rod ar mwa dan mo kabar? Fami? Fami kote? Ki kalite konpagnon mo pe rode? Kas? Pe partaze laba la. Bann la kot avoue pe sign papie la. Tou sa ki lor mo nom pe ale aster. Mo pankor konpran ki kan mo'nn mor, premie tips ki mo gagne, se ki mo nom aret mansione dan lakaz la. Mayet kiler vini? Lekor pankor vini. Pa met janaza la anba. E to'nn bliye mo nom. Momem to papa. Momem to papa. Bliye. Sitan larealite montre nou kouma, demin kan nou mor, bann la pou bliye nou. Ser frer, ser, dan zour mayet la mem, mo pankor kapav dir li, ou kone papa pankor vini depi lopital, bann la inn dir pou, mo pa kapav dir li, pankor gagn lekor, an to papa inn vinn lekor. Pa riye, parski noumem nou abitie dir, ha. Mayet kiler? An to pe rod dir mwa kiler pou al kit mo papa kabaristan la. Sa ki to pe dir pa mayet. Mo nom inn aret prononse dan lakaz. Lor sa bann la mo pe gard lespwar la. Ser frer, ser, tou pou ale. Nou limite. Si nou pa pran nou desizion, lavi pou kontigne san nou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam avek so madam, Khadija radiyallahu anha, ki kalite ti kontan li? Me selman madam la inn ale, wi non? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn marye avek lezot, wi non? Li ankor mazinn li. Li'nn kontign fer sadaka lor so nom, li ankor mazinn li. Me selman lavi kontigne, wi non? Lavi pou kontigne san nou demin, frer. Lavi pou kontigne san nou demin. Nou pou tousel dan nou kabar. Pou ena zis nou avek sa lot dimoun ki pou ena la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone e si ti enn move dimoun ki'nn fer move aksion, enn pli vilin dimoun, avek enn pli move loder, avek enn linz pli sal ki ena. Li get li, li dir, "Kisannla twa?" Ou dire zis, parfwa ou kone, kan enn dimoun vinn ar ou, ou dire li fer ou salam, li sa, "Wa alaykoum salam." Li fini konpran ki'nn dir li la. Ou dir, "Wa alaykoum salam, al touzour." Li zis get li, li dir li, "Man anta, kisannla twa?" Li dir li, "Mwa se to bann move aksion ki to'nn fer lor later. Mo pou res ar twa ziska zour qiyama." Bliye akonpagnman la pou enn moman. Mazinn zis sa loder la. Twa ki amani dan lakaz swadizan. Lindi, li fer gran netwayaz. Mardi, li fer gran netwayaz. Merkredi, li fer gran netwayaz. Zedi, li fer gran netwayaz. Vandredi, li netway pou dimoun. Al konpran kalite amani, amani la. Namaz li pa pou fer parski so linz lakaz lor li. Pa kone linz lakaz la, kalite najasat ena lor la. Zohar, asar li pa fer, li konn so timetable kouma ete. Demin kan to mor, koumans snif aster. Kone kalite loder pe atann twa. Parski sa ki larealite lavi. Larealite ki pe atann twa apre, se pa lafason ki to'nn gard to lakaz, ou a dire kan rantre bizin met pantouf. Li bon to gard to lakaz prop. Sa osi li form parti dan din. Me o detriman de lalwa Allah, par rat namaz, sannla manti. Sannla manti. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Yawma la yanfa'u malun wa la banun illa man atallaha biqalbin salim." Zour kot okenn zanfan, okenn kas pa pou profit enn lot, exsepte enn ki vinn avek enn leker pir. Exsepte enn ki vinn avek enn leker pir. Si leker la li pir, mem dan li'nn tom dan pese, o Allah, to kone mo'nn gafe. To kone, o Allah. Ki mo pou kasiet twa, to deza kone. Li vinn avek sa fason la ver Allah, sa dimoun la, ki sa zour la li pou gagn, li pou gagn profi. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين, e pou tou bann krwayan. فاستغفروه, demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, ser frer, ser, ما منكم من أحد إلا سيكلمه الله يوم القيامة، ليس بينه وبينه حجاب ولا ترجمان. Pena personn, exsepte ki zour Qiyama, Allah pou koz avek li. Pa pou ena okenn separasion, pa pou ena okenn tradikter. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontign, li dir, e dimoun la pou get dan so drwat, pou get dan so gos, li pa pou trouv personn. Li pa pou trouv personn. Vedir ena zis li avek kisannla? Avek Allah. Ena zis li avek Allah. Ou kone sa moman la, swa mo pran li pozitif, swa mo pran li negatif. Parski tou kiksoz, ou kone devan kisannla ou pe debout la? Ena jannat, lanfer devan la. Me selman sa moman la, subhanallah, get kouma Allah amenn li. Si dan lavi, mo finn devlop enn labitid tou mo namaz. Ofet, kan nou fer namaz, nou pe koz avek kisannla tousel la? Avek Allah. Si dan lavi mo'nn devlop enn labitid, ou kone, avan Magrib, touletan 5, 10 minit, mo asiz lor mo nat namaz dan lakaz, mo asiz dan masjid, zis mwa avek Allah sa. Ou fini koumans amenn sa labitid la. Sa zour la ou pa panike. Sa zour la ou pa panike. Ou gete, ou get dan Saint-Mars pou lemoman la. Ou dire ou trouv ena, ou dire pe aprann mont motosiklet. Allah kone sa bann inzenier dan lapolis ki'nn dir bizin fer sa pou gagn license la. Pa fer nanye, pran not. Ou dire zanfan la bizin fer koumsa, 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 akseler enn gran kout frin devan. La to gagn to license. Si li nek pran motosiklet la, li al lor tes, li fel. Vedir li bizin fer tonbe tou, pa fer nanye twa. Nou apel sa moto-ekol. To bizin aprann avan. Answit, lerla, sa lapratik pou enn kiksoz dounia. Be pou axirat, pou ou dire to pa tonbe kan to pe al lor tes la. Be konbien namaz anplis to pe fer? Obligatwar la mem mo pa fer, frer. Ou pe al dir mwa anplis, obligatwar la mem, mo pa resi fer. Ou kone kouma mo pou al konpran ki pena personn pou sap mwa? Kan Allah subhanahu wa ta'ala dir mwa, يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Alhamdulillah, nou konn sa ayat la. Zour kot sakenn pou sove depi so frer, so mama, so papa, so misie oubien so madam avek so zanfan. Reget sa lord la, sa lord la. Avan nou get lord la, dan ki soura ena sa? Dan soura Abasa. Soura Abasa, ki'nn arive? Se kan Ibn Maktoum, radiyallahu anhu, vinn ver Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, antan ki enn aveg, Leprofet ramas so figir. Kisannla ki'nn trouv sa? Personn. Li'nn fer sa dan figir enn aveg. Me selman li'nn bizin dir nou ki li'nn fer, wi, non. Sa pou montre nou, asim to responsabilite, to tousel alor. To'nn fer sa dan figir enn aveg, personn pa'nn trouve. Me selman, to aksion sa, asim li. O Allah, be kifer to'nn donn nou sa lord la? Parski si ti bizin koz lor pitie, nou met enn mama avan. Non, pa pitie ki koze la. Reget bien ki Allah pe dir nou. Asim to responsabilite, twa ki'nn fer laksion. Bannla pou sove avek twa. Premie ki Allah dir kisannla, se nou frer. Kifer frer vinn avan? Parski kan enn dimoun gafe dan lavi, dan tipti, kan li vinn vie, se dan so ladolesans. Be dan nou ladolesans, laz 14 ziska 25 an, kisannla ki kouver nou tou bann erer ki nou fer? Se nou frer oubien nou ser. Sa bannla ki kouver nou. Sa bannla ki pou kone kot nou ete sa ler la, answit pou dir nou ti ansam ar zot. Amenn li premie. Answit vinn to mama, to papa. Kifer inn amenn madam an dernie, zanfan an dernie? Parski lefe ki to'nn marye, to fer sa kantite gaf la. Lefe ki to ena zanfan, pou to zanfan bizin kouver twa. Ou konn enn papa rant lakaz, dir, "Ayo, si mama dimann twa, sipa mo'nn fime la." Dir li non, to pe al kondann tomem, to al dir ek to zanfan. Donk, dernie dimoun ki to pou atann kouver twa, se to zanfan sa. Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa lord la, inn amenn sa. Si mo frer, ser, ki nou'nn grandi ansam, abitie kouver mwa, mo kone kan mo gagn problem, mo kapav al get mo frer. Li, li pou sov mwa, pa pou defann mwa, be kisannla ki mo pe atann pou defann mwa sa zour la, alor? Kisannla ki mo pe atann pou defann mwa? Sa lord la ki Allah subhanahu wa ta'ala amenn ver nou. E an dernie, ser frer, ser, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir avek, zis pou nou konpran ki kalite nou tousel dan enn sosiete ki demin pou larg nou, me selman Allah zame pou larg nou. Ser frer, ser, devlop sa labitid, sa solitid avek Allah atraver namaz. Abitie retir nou letan koz avek Allah tousel. Retrouv ou dan ninport ki problem, rod ou solision kan ou avek Allah tousel. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou konsernan zour Qiyama, se kwa an-najwa? An-najwa se bann konversasion an sekre. Ou kone ki Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu reponn, li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou an-najwa, se zour Qiyama kan sa dimoun la pe rann so kont, sa krwayan la, Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "Koz tetwa. Koz tetwa." Kone ki ve dir la? Ou gete kan ou dir, "Kit, vinn lakaz, vinn lakaz." Aster ou rant dan lakaz, "Vinn dan mo biro, mo ena enn biro lakaz, vini." Ou dir, "Ki kalite? Li tousel la." Kone Allah inn apel li pre, ki dir li la? "O mo serviter, to rapel to'nn fer sa pese la? To rapel to'nn fer sa pese la?" E dimoun la bes latet. Li dir, "Wi, o Allah, mo'nn fer sa. Wi, o Allah, mo'nn fer sa." Ziska ki li'nn santi limem halaka, li'nn fini. Kone Allah ti kapav fer zot tou pa tande zour Qiyama, wi, non? Li koz avek li tousel. Non, non, non. Li'nn anvi montre nou atraver sa hadith la, ki kalite li donn li enn siperiorite konpare ar lezot. Koz tetwa. Sa pese la, tomem ki'nn fer sa, non? Tel, wi, o Allah. To kone, lor later, mo ti kasiet sa, personn pa konn sa la. Azordi, si mo kasiet twa, ale alor. Subhanallah. Sa ki apel an-najwa. Kan ou'nn ariv sa moman de solitid, me selman ou pa trouv ou tousel. Allah avek ou, wi, non? Allah avek ou. Me si mo ankor pe viv, ou kone mo ena enn misie sa, mo dir, mo ena enn madam, mo bann zanfan sa, mashallah. Li bon, ou ena bon zanfan, alhamdulillah. Me selman pa met depandans la lor zot. Devlop sa najwa lor later la atraver namaz. Pou ki sa najwa zour Qiyama, ser frer, ser, ou pou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala dir sa dimoun la sa kiksoz la. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dua, o Allah, vreman, fer nou gagn lamour pou nou fer namaz. Atraver sa namaz la, fer nou trouv sa solitid ki nou ena tousel avek twa la. Parski nou pe rekonet ki nou ena nou limit, o Allah. Konbien nou pou ordone, konbien nou pou anpese, me selman se twa ki desid tou. Pa fer nou ariv enn moman kot demin nou trouv nou tousel lor dounia ek dan axirat, e sirtou si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ena sa kalite la ver nou, fer nou ena sa kalite la ver li. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qumu li salatikum.